Uvale izindlebe umkhonto wesizwe kumaqembu azama ukuthi-ke ulekelelane nawo. Angikubingelele ngikwamukele le channel eMasweti Media Production. Uma ngabe-ke uyaqala ukufika le channel ngicela ukuthi ngizele iqiniso lokuthi subscribe, maqedwe kwale video ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Bengenza kwethu udaba engeze ngalo-ke njengamanje luthi-ke ezikamsholozi zivaleke amadlebe kulawo maqembu azama ukuthi-ke abashele bathi nje abezwa mshini futhi-ke abekho abazokhuluma naye. Njengamanje-ke sebeshayeke iqembu elikhulu kakhulu okuyi-ANC balishanje ngo-blue tick bathi nje cho asizukuphendula, ungakhuluma nje nawe ukhulume wedwa thina-ke asizukuphendula njengoba-ke ANC isikudalulile-ke ukuthi-ke kudala bezama ukuthi-ke baxhumane nomkhonto wesizwe khona bezokwazi ukuthi-ke besebenzisane nawo bebeke nohulumeni wobumbano kanye-ke nabo, kodwa babone ngathi-ke umkhonto wesizwe-ke awufuni futhi-ke awuyimisele ukungena ey'ngxoxweni kanye nabo. Ithi-ke i-ANC namanje-ke isabalindile futhi-ke ivuleke umnyango, ivuleleke wonke amaqembu angathanda ukuthi keze kubona khona bezokwazi ukuthi-ke besebenzisane for i-future enhle yaseMzansi Afrika. Umkhonto wesizwe-ke uyanqaba ukukhuluma okanye-ke ukungena ey'ntweni ezizosaphambili okanye ezoletha isixazululo kulolu khetho uma ngabe kuwukuthi yinto ezohlangana-ke ne-ANC. Bathi bona basalinde okanye bona bafuna ukuthi indaba iqale ku-IEC iqalwe emumva kulungiswe lamaphutha abanawo ngoba bona namanje basakhala njengoba-ke amacala-ke ebekiwe-ke ku-IEC njengoba nje insuku zoqhubeka azobe sethethwa-ke lawo macala sibone ukuthi i-IEC uyiphendula ngelithini kanti futhi sibone ukuthi isixazululo-ke sithini njengoba sekubonakala ukuthi-ke amanye amabhokisi okuvota aseshisiwe, amanye selahliwe okusho khona ukuthi u-IEC awusenawo amandla agcwele okuveza ukuthi nawo amabhokisi onke asekhona. Phinde ngikukhumbuza ukuthi futhi-ke u-IEC bephoqelekile ukuthi-ke abeke amabhokisi wonke kuze kuphele ku-6 months kuyima esengakwazi ukuthi-ke ewalahle. Njengamanje-ke njengoba sekukhona angekho-ke kuzokwenza ukuthi icala-ke lomkhonto wesizwe kanye namanye amaqembu njengoba sewonke nje amaqembu awu-26 lizoqina kakhulu-ke manje ngenxa yokuthini u-IEC usebulahlile ufakazi obunye. Nganza kwethu ngizolokhu nje ngu-update kuko konke okuthinta-ke ukhetho luka-2024 liyoze-ke liyovalwa ekugcineni. Mangabe uqala ukufika le channel ngicela ukuthi ngenzele iqiniso ukuthi subscribe bese kusidibana kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.